Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas hmov thiab tshua uas nej nyiam nyiam khwv nyiaj online. Tam sim no lub Camsec no nws muaj tej lub sij hawm yus nkag tsis tau li na. Koj nkag mus rau npe ces koj ua tau lawm, tab sis thaum koj ua kiag tau lawm na, koj rov qab los nkag lub npe ntawd ces tsis tau lawm. Ces hmo no kuv los mus qhia ib tug phooj ywg uas nws twb ua tau lawm tiam sis mas yeej qhib tsis tau li thiab, ces tam sim peb los mus sim saib zoo li cas na. Sim yog tias tau no ces nej ua ib yam li zaum no kuv coj qhia nej ntawm no na. Tam sim nws lub npe nyob no lawm, nws muab nws xa nws li email thiab nws lub npe tuaj rau kuv nyob no na. Ces zaum no peb yuav los mus nkag rau nws tus password mus saib puas tau na. Peb sim saib puas tau os, es nej thiaj paub tias ub yog tsis tau yog vim li cas no ces peb yuav nkag mus ua mus kho kom rov qab tau seb ua li cas na. Zoo no. Los mus sau cov lej ntawm no rau. Tam sim no yog 84645. Peb nkag mus saib na. Ne, nws tsis tau li os. Nws ua tau ces nkag tsis tau li lawm no, ces tam sim no peb los mus nkag rau qhov hais tias hnov qab koj tus password no na, ntaus qhov no mus. Ntaus ntawm kab no na, qhov no tsis yog, qhov no mas rov qab mus nce npe tshiab lawm. Koj yuav tsum los ntaus kab no na, ua no na, tag nrho qhov no los ces ntaus kab no na, thiab nws tawm dab tsi tuaj. Tawm li no, ces koj los txog no ces qhia tias yog koj hnov qab lawm no, qhia tias yog hnov qab lawm no mas yus yeej tsis hnov qab li ntag, tiam sis nws pheej muab qhov hnov qab rau yus lawm xwb no na. Ces los nias qhov no mus, qhia li no na. Ces kom mus saib tom uas, qhov no qhia tias kom mus saib tom email tuaj rau tod lawm no, ntaus kiag qhov no. Sim mus saib tom email saib na. Yog koj lub nim no hnab ntawv uas tuaj no yog tsis pom koj cov ntawv no, yog tsis pom koj cov ntawv no ces txhais tau hais tias nws tsis tuaj no no. Ces qhov ntawm no tsis muaj ces nws nyob rau qhov ntawm uas spam ntawm no na. Ces ntaus qhov ntawm no mas mus tshawb spam, ntaus no thiab tawm kab los koj mus tshawb spam na. Nyob no. Tam sim no nws kuj yeej tseem tsis tau pom dab tsi tuaj no li thiab. Tsis tau pom dab tsi tuaj no li thiab. Rov qab mus ntaus no. Ntshe yuav mus ntaus nws tus email rau qhov no rau pob. Tus email na, peb saib nws tus email rau. Tam sim no mas nws zoo li no na. Ces rov qab mus ntaus qhov ntawm no saib saib puas muaj dab tsi tuaj. Nws yeej tsis muaj dab tsi li os. Tuaj ib tsab os. Ne, tawm no na, peb mus saib saib puas pom na. Yog no mas kuv qhia nej xwb, ces nej mus ua, nej mus ntaus no tag ces yog tsis tawm, yog tsis tawm ntawm qhov lub hnab ntawv saum no na, no mas cov no yog nws tus phooj ywg no nyob Nyab Laj teb ces nws tus no tawm ntawv Nyab Laj na. Ces saib saum lub hnab ntawv no, yog tsis pom ces nej ntaus ib lub hauv xub nyob ntawm no, ces nej mus rub qhov no los na. Nej saib ntawm uas spam no na, ces nej nias no ces cov ntawv tawm los. Tam sim no nws tus email no mas cov ntawv nkag los rau lub spam no tag lawm, ces los ntaus qhov no. Ntaus li no tag yeej tseem tsis tau pom dab tsi li thiab na. Qhov no nws tsis tau pom dab tsi li thiab os. Ces rov qab ntaus qhov no mus nkag saib tawm dab tsi tuaj los. Nws tawm li no dua tuaj thiab no. Ntaus qhov no qab no seb nws ua dab tsi ntxiv thiab. Nws rov qab tuaj dua ib tsab thiab os, ces mus nias dua tsab no. Tam sim no mas nws hais tias tus password li cas li cas nyob no na, rov qab nias dua mus saib na. Nej saib mas tau kiag os. Zaum no kuv qhia kom nej paub xwb, nej saib zaum no tau kiag na, nws lub npe nyob no, tus password yog tus no na. Nej saib mas zaum no tawm kiag li no, tawm kiag li no na, ces zaum no mus nkag, nkag yuav tau lawm na. Tsam no ces peb pib mus nkag lub npe os. Kuv ces copy kiag no mus tso tod xwb na. Lawv ua no mas lawv ua loj loj me me yeej tsis paub thiab os, nej saib mas. Nej saib na, nws pauv kiag tau os. Ces zaum no muab tus no tua mus, peb nkag lub uas muaj npe no. Zaum no cov no mus tsis tau, nkag qhov no na. Koj rov qab ntawm no mus ntaus lub no tau, kom nws tawm los peb rov qab nkag mus saib saib na. Nej saib os. Nej saib na, zaum no peb los mus seb puas tau na. 4 8 4 7 3. Xauj saib na. Ne, tau kiag na. Nej sawv daws saib mas tau kiag li no ntag. Qhov no kuv qhia nej xwb. Thaum nej pom lawm no los nej coj mus xyaum na, tam sim no ces nej saib nkag kiag tau mus ces pom kiag qhov nyiaj uas lawv pub no na, qhov nyiaj lawv pub 100 ntawm no na, nej saib mas, lawv pub kiag 100 dollar ntawm no rau koj, koj tsis tas mus ua ib yam dab tsi hlo li na, koj nkag kiag tau npe ces lawv yeej pub 100 rau koj li na. Koj saib no, tau li no lawm na, zoo tiag tiag lawm. Yog hais tias tsis txawj ua li no mas yuav nyuaj siab na, coob leej ntau tus tau muaj li tsib hnub rau hnub los no mas muaj cov phooj ywg ob peb leeg ua, puav leej ua ib yam li tus phooj ywg no thiab no na. Ces kuv nyob kuv ib qho thiab ces tej ntaub ntawv no los nyias yog nyias thiab mas nyuaj kawg rau peb sawv daws ua li. Ces zoo siab hais tias hmo no tus phooj ywg no nws kam xa tuaj rau kuv ces kuv ua qhia rau peb sawv daws, es kuv ua tau li no rau nws lawm. Es cia siab hais tias nws yuav tau siv lawm na. Nej saib nyiaj tawm qhov no lawm ntag os, tau kiag li no lawm na. Ces peb nqes mus hauv qab no, yog hais tias koj muaj koj tus link no, koj xav muab koj tus link rau leej twg nkag los nrog koj txuas koj ua phooj ywg ntawm koj no ces koj los nias qhov no na, koj los nias qhov copy ntawm no. Copy no ces koj tus link no tsis tag koj ntaus no, koj ntaus no ces koj cia nqa mus tso rau qhov chaw uas koj xav tso qhia rau koj cov phooj ywg xwb, ces lawv los nias tus link no ces lawv mus rau npe tau rau hauv rau ntawm koj txuas koj na. Hmo no koj saib cov uas los txuas los tso nyiaj hnub no na, hnub no yog hnub 28 na, hnub 28 mas nyiaj ploj ib co coob heev rau nram no, ntawm no tseem yog cov uas tawm ua qab tam sim no xwb na. Koj saib lawv tso 20, 20, 20 no mus rau 50, 30, 60, 25, tus no tso kiag 1190 lawm. Nej saib peb Hmoob, peb Hmoob, nej tsis los ua nej saib os, luag tso ntau tiag tiag, tso kiag 1190, tso ntau tiag tiag li. Peb Hmoob mas xyov thaum twg mam txog lawv qeb no. Hmo no peb saib los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias peb yuav paub ua lawm es leej twg tsis to taub qhov twg los nej sau ntawv comment rau nram qab no es kuv txaus siab yuav los qhia rau peb sawv daws kom peb ua tau ib yam nkaus, kom peb sawv daws txawj ib yam nkaus thiaj tsis nyuaj peb sawv daws siab na. Es lub sij hawm ces peb tsuas los saib xaus li no xwb, thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, ua tsaug.